Дьэ билигин биһиги үөһэттэн көрөр сиргэ тахсыахпыт. Көрөөччүлэр хайдаҕара уҥуоҕум кычыкыланар. Уа, киһи мэйдэргиир. Ой, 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 ой. Бу тутан баран, маннык эрийэ тутан, маннык клетка оҥорбут. Вот такая клетка. О, мис паавытта. Бүгүҥҥү биэрибитигэр биһиги айанньыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Хаһан да көрсүбэтэх, тус-туспа суоллаах-иистээх дьон хайдах эн-мин дэсиһэн сылдьыбыттарын билиэхпит. Сиинэ устун айаннаан иһэн чуолаан тугу өйдөөн хаалбыттарын, туохтан сөхпүттэрин, саамай тугу интириэһиргии көрбүттэрин үллэстэллэр. Уонна хайыы-үйэ уопуттаах дьон Сиинэҕэ сынньана кэлээччилэргэ сүбэлэрин-амаларын биэрэллэр. Омос көрдөххө, улахан саҥата суох курдук да олоххо көхтөөх, айылҕаҕа сылдьарын олус сөбүлүүр Елена Смородникова Москва уобалаһыгар күн сирин көрбүт эбит. Онтон биир сааһыгар Тулагыга кэлэн олохсуйбуттар. Билигин икки оҕолоох, кэргэннээх, социальнай страхование фондатыгар ревизорунан үлэлиир. Ну, стараюсь каждый год куда-нибудь съездить обязательно. По Якутии. В летнее время стараюсь по Якутии съездить куда-нибудь. Была на Ботуме, в Амге. Теперь вот на Синюю приехала. Тебя что завораживает в таких сплавах, например? Ну, ты едешь и хочешь увидеть природу, эбэтэр какие-то другие цели. Мне нравится наша природа, красота ее, необычность. И в таких походах обычно встречаешь разных людей. Ага, и Новые знакомства. новые знакомства, новые впечатления. И очень бывает весело и интересно. Ну, каков, ну, этот сплав, как, ну, какие впечатления? Но от этого сплава очень яркие впечатления. А, И отличается, да? Ну да, это самый длительный плав у меня, потому что те были всегда короткие, по три дня, так по четыре. Ага, это самый длительный. Ну и природа тут очень красивая, Синские скалы вообще шикарные, очень впечатлили. Рыбалка, хотя я не рыбак, но все равно, да. И мне понравилась наша команда. Да, очень ярко, позитивно, очень весело. Мне очень понравилось. Мы с семьей все время ходим в походы. Детей своих приучили с малых лет ходить с ночевкой. И им так нравится. Но они сейчас уже взрослые, поэтому ходят уже самостоятельно. К природе относятся очень бережно. Им вот нравится с ночевкой, с друзьями. И я думаю, что это привили мы им, вот это вот любовь к природе, да, и любовь вот к этим путешествиям. Со скольки лет вы их натаскали? Ну, мы их брали уже, когда им по, по 3, по 4 года. Но сперва однодневные такие выезды были, а потом уже с ночевкой. Чем старше, тем подольше, по два дня с ночевкой уходили. То когда с малых лет надо Да, приучать ребенка, да? Да, обязательно надо с собой брать, показывать, учить. В походе мальчикам особенно надо быть, потому что они учатся разжигать костер, мужскую какую-то работу делать, дрова, то, все. Потому что люди живут в благоустроенных квартирах, они этого ничего не умеют. Тем более городские ребята. Да, да. А в походе это все они обучаются. Всем этим навыкам. Призыв такой. Приучайте. Приучайте детей к природе, да. Ходите с детьми вместе обязательно. Өссө биир хорсун хоодуот айанньыппыт Венера Мальчикитова Өлүөхүмэ Тээнэтигэр аҕыс оҕолоох табаһыттар дьиэ кэргэнигэр бэһис оҕоннон күн сирин көрбүт. Онон кыратыттан айылҕа оҕото. Кэлин музыкальнай училищеҕа балалайкаҕа үөрэнэн, Тополинайга тиийэн дириэктэрдээн, билигин Хатаска оҕо искусствотын оскуолатыгар преподаватель. Икки оҕолоох, кэргэннээх уонна эбээ аатын сүгэр. Так, а то мин, честно эттэххэ, бу манна дойдубут арахсан бараммын, олох үөскээбит дойдубар стараюсь отпуска бириэмэтигэр бара сатааччым. Каждый лето бириэмэлээх буоллахпына, если у меня возможность есть, буоллаҕына барабын. Ыраах, конечно, но бара сатыыбын постоянно. Ону айылҕата айдьахха үчүгэй. Ону онтон бу билигин бу саха сирин көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Вот Ленский столбы наконец-то сылдьыбытым соторутааҕыта. Онтон бу подругабын кытта Нюргияна Кирилловналыын кэпсэтэммит дьэ Сиинэҕэ барыахха онно үчүгэй баай үһү. Вот истэр этим урут. Ону дьэ бу быйыл кыһыҥҥыттан быһа оҥостон, бэлэмнэнэн бу манна кэлэн первый раз кэллим. Уруккуттан баҕа санаа курдук. Баҕа санаам курдук этэ. Олох уонна балыктыырбытын сөбүлүүбүн. Балыктыырбын сөбүлүүбүн. Онтон уонна бу айылҕата адьахай үчүгэй эбит. Барыта скалы, интэриэһинэй бары арааһынай барыта характердаах көстүүтэ киһи хараҕар көрөр. Онон дьиктиргээтим ахан бу билигин ити устан иһэмин. Оттон туоххун балыктааһын оттон курутка оҕо дэххиттэн балыкты былаан. Ото балык наһааннук биһиэхэ постоянно балык баар этэ наһаа туохтаабат этим. Интириһэргээбэт этим онто кэнники бу дойдубуттан тэйэн барааммын хадда эрэ ахтаммын дуу или хайдах да онон дьарыктанан барбытым бэйэм. Так, хаһааҥҥыттан ити диэххэ, та үс сыл ынараа өттүгэр буолбут дьэ. Наһаа. Уонна обычно күөгүннэн биһи өрүспүт барыта маннык таас хайа өрүһэ дьэ ол иһин маннык туох үрдүнэн уу үрдүнэн бу сүүрүк уу үрдүнэн маннык сүүрдэн обычно балыктааччыбыт. Хариуска, там эти ленок, уонна там еще ну и щука, они все. Оттон оҕолорун төһө сылдьаллар маннык туохха? Дойдубар диye. Токра сылдьан постоянно барар этилэр. Билин улаатаннар, студент буоланнар бараллара. То барыахтарын наһаа баҕараллар. А так бэйэбин иһин биир бассаллар оттон быстах сиргэ онно дьон туохха дэриэбинэйин бардахпа бассааччылар. Тыаҕа таххаммыт сугуннуубут, отоннуубут, тэллэйдиибит да это айылҕа сылдьан тохтууллар. Оттон бу бус плавка кэлэн баран дьэ бастакы күҥҥэ туох диэн впечатление Впечатление. Это барыта миэхэ хаҥа Олиин хадда эрэ киһи атын дойдуга кэллэҕэ хадда эрэ барыта ити сиэр маны сиргин аһатарга аҥыын сир-дом туттарга барыта саҥа буолла дьэ ол иһин олох киһи осторожности айылҕаны кытта хаҥа бу дойду айылҕатын кытта хаҥа ылтыһаан уонна интэриэһинэй баайта миэхэ балла харахпар оло барыта хаҥа барыта саҥа-саҥа-саҥа сир дойду көстө хартыыҥка курдук оло маннык аһыллан испитэ адьаха кыраһыабай үчүгэй баай сирдэринэн Билигин холобур туох өйгөр ол сүрүннээн хаалан хааланы бу устулаттан Бастаан кэлэргэ то байдарка олороммут барарбыт ити сүүрүктээнэ хадары долгуйан буолаа дьэ ата Якутскайга онно уутарый били кыччаабытын кэннэ уонна барыта биир буолла дии аргыйааҕай. Манна сүүрүктээх уонна хаҥа диэн хаҥа буолла дии. Вот. Аны киһи иһин биир туохтур, токуттана ханыгын, а так еще баай. То бу маннык уһун айана эмиэ хаҥа мин бу маннык айаннаан кэлим ити тугуна байдаркана уһун кэмҥэ барыта үчүгэй баай интэриэһинэй баай. Уонна балыктыырга манна хадда эрэ киһи өрүс атын-атын эбит. Биһиэхэ буолан основной ол били сүүрүктээх өрүскэ Хайдах балыктыырга биһи кыратыттан балыктыырбыт. Уонна буоллаҕына миэстэлэрин билиэххин наада. Хайдах балык ханна сытарын, ханна туох көрө-көрөн туохтуур эбиккин. Хайдах балык туттун? Это хин бастакы бастакы туохпар тутан адьахай үчүгэй баай этэ. Ой, олох киһи олох прямо этин хааларыта олох үчүгэй баай киһи астынар. Прямо олох адьахай үчүгэй чувство. Оччоҕо дьоҥҥор тиийэн атын дьоҥҥо да буоллун, доҕотторгор, атастаргар, аймахтаргар бу сплавы кэлин диэн ыҥырыаҥ этэ да? Конечно, кэлиҥ, сынньаныҥ, айылҕабытын көрүөххэ, бэйэлэрин айылҕаларын кэлэн көрөн, истэн, харыстаан, үчүгэйдик сылдьалларын баҕарабын этэ. Это было давно, уже неправда. Куорат кыыһа Яна Угарованы билбэт киһи аҕыйаҕа буолуо. Ол эрэн кини ийэтэ Горнай улууһун Ааһаматыттан төрүттээх, онон оҕо сылдьан сынньалаҥҥа наар дэриэбинэҕэ сылдьар эбит. Кини «Журфик» сурунаала тарбахха баттанар биир бастыҥ сурунааллар истэригэр киирэрэ. Билигин онтун сайт оҥорон үлэлэтэн эрэр. Айар куттаах Яна гитараннан романстары наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Ону ааспыт биэриилэргэ көрбүт буолуохтаах. Нежно струна осколком эхо пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Не могу сказать, что я прям такой походный природный человек, но в 2007 году, когда я закончила президентскую программу управленческих кадров, мы с однокурсницами поехали на сплав по Ботами. Это был мой первый такой экстремальный опыт, вот, где у меня прямо мышцы от этого, от этих, от гребли, значит, появились, да. Но это было очень интересно. Но, с другой стороны, это не был первый опыт, потому что в 2005 году Киһилээххэ тахсыбытым. Да, это, вот это было очень сложно, вообще очень сложно. Но оно того стоило. Потом я съездила на Алтай, и там у меня был сплав по Катуни. Ну, там все было под чутким руководством такого, ну, река очень такая бурная. Ну, под руководством инструктора это было не так сложно. Вот бу Сиинэҕэ миигин Никита Андреев ыҥырбыта. Горнайгын, онон это, давай-ка Горнайынан сплавта диэбитэ. Вот. И тут я хочу сказать большое спасибо моей маме, которая сказала, он хаһан дойдугун көрүөххүнүй. Бар диэтэ. И как бы она меня благословила, и поэтому я сюда приехала. Ну, не могу сказать, что все легко мне далось, да, но замечательно подобралась компания. Вообще я считаю, что хорошим людям везет, и поэтому очень хорошие люди, вообще весело, дружно, каждый личность вообще прям. Вот это вообще, это самое классное, когда ты в хорошей компании едешь. Да. И, ну, в принципе, я думаю, что мой жизненный опыт мне помогает справляться с трудностями, потому что, конечно, кто любит, кто признается в том, что он любит комаров, там, оводов, да, но это все мелочи жизни, потому что такой красоты, как на Синей, да, я, наверное, никогда не видела. Вот. А я очень много где была, и вот тут просто вот, когда ты едешь на катамаране, да, и вот мимо этих столбов, и запрокидываешь голову, вот это счастье. Вот это счастье, которое ни с чем не сравнится, ни с каким городским комфортом, ничего, да. И я просто думаю, что каждый городской житель время от времени должен выбираться на природу, чтобы понять, как относительно все, что он делает. Да? Вот это вот все, это работа, эти бесконечные звонки, там, соцсети, да, там, не знаю, телевизор, YouTube. Это все, знаете, как бы здесь оно не работает, да. Тут нету связи, тут нет интернета, да. Но ничего нету, да. Но это так здорово, это такой релакс, это такой детокс от всего этого. Вот. Я считаю, что это замечательно. Я очень рада, что я вырвалась. Хочу сказать огромное спасибо ну, Никите Викторовичу, да, за то, что он пригласил, турфирме, которая это организовала, вот, и нашей замечательной компании, каждому по отдельности. Вот за несколько дней я их очень полюбила. Порекомендуете ли вы своим людям? Но любителям комфортной жизни я бы тоже пожелала увидеть эту красоту. Вообще вот немножко как бы отойти, выйти из зоны комфорта, да, и все-таки увидеть эту красоту, потому что это просто неописуемо, и это, я не знаю, ни в какой стране мира вы такого не найдете. И когда глаза закрываете от сплава, вам что? Вот а когда мне раньше задавали вопрос, да, вот вспомни самое красивое место на планете, да, у меня их было три, да, это была гора, усыпанная маками в Армении, это была бурная река на Алтае, и, пожалуй, это были горы Тосканы в Италии, да. Вот. Сейчас я думаю, что я буду закрывать глаза и вспоминать вот эти вот величественные синские скалы, которые отражаются в воде, и вода такая бурная, да, и это просто невообразимо красивая картинка, которую описать словами нельзя. Никакая фотография, никакое видео не передаст. Я думаю, что это надо увидеть просто. Бу сплавка кэлэммин вообще элбэх открытие оҥордум. Во-первых, я как бы вообще считала, что поездка в лес это очень некомфортно в Якутии, да. А вот сами видите, да, вот такой шатер, да. Потом у нас есть туалет как туалет, да, то есть как бы не надо ходить в лес, то есть как-то все оборудовано, там комаров нету. Вот, палатка у нас с этим, как она называется, күүлэлээх, да, вот. И вообще, конечно, меня абсолютно потрясло, что нам устроили баню, баню устроили, значит, мы в ней грелись и с хохотом там плюхались в холодную воду ночью. Это было очень круто вообще, прямо совершенно неожиданно, я даже не знала, что таких бани бывает. Вот. И что я для себя очень удивилась, да, что, оказывается, в холодной воде, ну, как бы, она все равно, как бы, она, может быть, и не ледяная, да, но она холодная, то есть можно мыть голову, да. И вот в этот поход я впервые вот мыла голову в холодной воде. И нормально, то есть как бы со мной ничего не случилось, я не заболела, да. И это было для меня такое интересное открытие. И как бы какой-то вот я смогла перешагнуть через вот опять же свою зону комфорта, потому что раньше это только горячая вода должна быть, да, потом надо укутаться в какое-то полотенце, да. А тут все прям все прекрасно. Вообще, это, ну, очень интересно. Опыт совершенно потрясающий. Биһиги айаммыт биир саамай күлэ-үөрэ сылдьар үчүгэй настырыанньалаах киһитэ Тамара Ефремова. Туохха барытыгар дэгиттэр киһи диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Ол курдук учууталлыырын таһынан кини бизнес-тренер, массажтаан дьону эмтиир, туох баар общественнай үлэҕэ көхтөөхтүк кыттар. Кэлин өссө эмтээх оттору үөрэтиинэн дьарыктанан эрэр. Аспытын астаан сэрээккэлэтэн, эмтээн, томтоон, ыллаан, туойан, кэпсээн, ипсээн, хомустаан, алгыстаан биһигини ийэ курдук наһаа үчүгэйдик илдьэ сырытта. Тамара Егоровна Горнай Солоҕонуттан төрүттээх, 11 оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сэттис оҕоннон күн сирин көрбүт. Билигин Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээх оскуолатын учуутала. Бу туурга кэлбиппиттэн астынабын. Просто астынабын. Тоҕо диэтэххэ, отой сүдү очуостарга сылдьыахпын наһаа баҕарбытым. Биллэн туран кэпсиир буолахтар да, Дима да кэпсиир, Вера да кэпсиир, наһаа оннук уонна интэриэһинэй баай дьоннор кэлэллэр диир. Эн харыттаргын наһаа үөрүөҥ этэ, эн дьону кытта кэпсэтэргин сөбүлүүгүн диир. Ону буоллаҕына бу туур сплавы хайдар күүппүт курдук манна дьэ ураты дьону кытта көрүстүм. Уонна буоллаҕына онтон наһаа үөрдүм. Алтыһар дьону кытта алтыһар диэн. Дьон хайдары ураты баай дьоҥҥо дьон тылын-өһүн истэр да, кинилэр даже тутталларын хапталларын да хайдах сылдьалларын да бу балыксыттары көрдүм. Балыктыырга хайдах балыктыылларын, хайдах балыгы астыылларын көрдүм дьэ костерга. Да киһи барыттан бары үөрэр, үөрэнэр. Аан бастаан мин отон үөрэнэр диибин ханна баҕарар. Даже бу хомунан кэлэргэ да уһун сплавка сылдьыбат буоллахына төбө хуохпаай таҥастары гин ылбыппын. Тэһэмит биэрэ да инструкция баҕатын эппитэ. Уоннаттан наһаа үчүгэй отой айаннаан иһэҕиин да эн үрдүгэр дах халлааҥҥа харбыаласпыт очуостар. Уонна туох эрэ эйиэхэ кэпсиир курдуктар. Тугу эрэ ыйытыахтарын баҕараллар, эбэтэр туох эрэ кистэлэҥи этиэхтэрин баҕарар курдуктар. Наһаа үчүгэй отой ууга иһэр уонна уу тыаһа просто киһи дуоһуйар, астынар уоннаттан турукка киирэн ылыахха сөп да. Дьэ дьикти, уопсайынан киһи туга наһаа ыйдар. Оччо энергиян боҕуллан. Уу энергияны ылан буоллаҕай. Аны хайыҥҥа дылы энергия толору. Оны били туохха дьүппүттэ? Паспортка. Онно эн туох эрэ үһүйээн баар диэбитиҥ. Аха, ити үһүйээни буоллаан уруккаттан кэпсииллэр, кэпсииллэр диэн буолтан биһи биллэн туран биир Вералаах диимэттэн истэбин. Онно ити биһиги сылдьыбыт хаспахпыт үрдүнэн улахан күөл баар. Сөп, ол күөлгэ буоллаҕына олорбут балыксыт буолу буоллаҕа дии. Ону ол киһи та хайдах өлбүтэгин биллибэт, ол киһини буолана хаспака көмпүттэр дииллэр. Уонна ол били хоруоба диэн барда былыргы аныгы хоруоп буолбатах, били маһа хаһан оҥоһуллубут хоруоп. Ханнык эрэ түгэҥҥэ баардаах, көрөр дьоннор күөлгэ балыктыы сылдьар киһини көрөллөр. Тыыга, былыргы тыыга олорон балыктыы сылдьар киһини көрөллөр. Онно хайаан даҕаны туристар кыһын буоллун, үксүн кыһын онно айанныыллар. Хайаан да тохтууллар уонна аһаталлар. Дьоттон сплавка кэлээччилэргэ тугу үһүбэлиэҥ этэй? Сплавка кэлээччилэргэ Мин курдук наһаа элбэх наада туһуохтаҥалыыбын. Мин бұл 5 күн буолабыт, значит 5 күн уларыттабыт диэн да. Өссө плюс туох ылбытым диэбиитин оччараах барар буолаһын хайаан да сахалыы таҥаспын ылабын да уонна хомустуубун. Биһи биһи дьиэ кэргэн хомусчуттар. Ол иһин ханна да бардарбыт хомустуубут уонна саамай били үрдүк чыпчааһыга таҕыстахпытына эмиэ хомустаан бэйэбит тигэр эмиэ күүс-уох ылабыт. Көрүнүөхтэрин, туттар малларын көрүнүөхтэрин наада. Биһиги сайыммыт син биир киэһээттэ тымныы. Мин бастакы түүммэр наһаа тоҥмутум. Тоҕо диэтэххинэ, таҥаһым чараас этэ. Баар таҥаһы кэппэккэбин. Хайын курдук санаабытым. Аха. Уонна биллэн туран кэлэргэ хайаан даҕаны хас биирдии киһи туох эрэ санаалаах айанныыр да ыраастаныы буолуон сөп, күүс ылар буолуон сөп, дьону көрсөн алтыһар буолуон сөп, иһин биир оннук санаалаах кэлиэхтээх. Мээнэ турдуҥ даҕаны айанныыр эмиэ оччото суох. Хайаан да туох эрэ сыалы тиһэрдии да. Бу манна Сиинэҕэ ураты баҕайы барда. Ити үөһэ тахсаллар дии, смотровойдар диэҥҥэ эһэ тахсаһарыттыгыт мин халлабын хороҕор таххыбатым. Арыы намыһахтарыгар таҕыстым. Аһаа. Онно эмиэ тахсарга удобнай атах таҥастаах, кумаар эмтээх. Кумаарын эмин эмиэ умнубут этим били. Буруолатар спирали. Онтукаҥ барыта наадалаах. Туох баар мелочь. Маннан тон мин били опыттаах дьонтон онтон наһаа били опыт ыллым. Теоретически барытын билэбин дьигинэ. Тоҕо диэтэххинэ мин проегы уһуйар киһи ону барытын уһуйар буоллаҕым дии. А практически билбэт эбиппин. Аха. Уонна биллэн туран отой туохха барытыгар бэлэм буоларда кэлиэхтээхтэр. Уопсайынан тон онно настроение ылыахтаахтар. Айаан да. Да, мен курдук үчүгэй настроение ылыахтаахтар. Аха. Хамаандабыт саамай эдэр киһитэ эрээри, улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар Александра Никифорова Сиинэ устун айаны тэрийэргэ тэҥҥэ үлэлэспит дьонтон биирдэстэрэ. Ол курдук кини Горнай улууһун бизнес-инкубаторын, IT-киинин уонна дьоҕус предпринимателлэри өйүүр фонда салайааччыта. Москваҕа Россия Федерациятын бырабыыталыстыбатын иһинэн үп үнүбүрсүтүөтүн бүтэрэн, дойдутугар кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Маннык сплавка мин бастакыбын һырыттым, а так кыра сылдьан бу Сиинэҕэ лааҕырга кэлэ сылдьыбытым. Онно сплава оһох биһи туристическай базаҕа олорбуппут. Уонна сорох очуостары эмиэ көрбүппүт. Онтон билигин буоллаҕына сплавка сылдьан хаҥааҕа үөрэннибит, балыктыырга, хайдах катамаранынан устарга игин. Билигин олус интэриэһинэй бириэмэ буолла. Ону тэн бэйэм билиэхтээх былаан ди, үлэн кэрчитинэн ди. Мусполаах диэн хайдаҕын да, туох ирдэнэрин, ону тэн холобур бу урбаанньыттары кытта алтыһаҥҥын баҕар туох эрэ сүбэ эмиэ биэргэ эмиэ көмөлөһөр былаан да. Оннук биһи Горнай улууспутугар алта туристическай базалар бааллар. Бу Сиинэ паркаҕа икки база үлэлиир. Уорааннаах уонна Эйим диэн сирдэргэ. Онно ол иһин барыгытын ыҥырабыт. Бу Горнайы кэлэн көрөргүтүгэр ити базаларбыт урбаанньыттарын кытта билсэн кэлэн манна дуоһуйа сынньанаарын, манна кэлэргэ кэлэн үлэ тэтимиттэн олус үчүгэйдик сынньаныаххытын сөп, санааларгытын сааһынаргытыгар игин. Онтон туох наада диир буоллаххытына, походнай инструменнар, инвентарьдар наадалар. Уонна буоллаҕына колонкаларгытын умнаайаххыт. Улахан компанияҕа костер тула олорон чэй баай атмосфера оҥорорго туһалаах буолуо диэн Уонна барыта баар бу инструкторбыт, тэрийэр фирмабыт барытын хааччыйбыт. Олус чэпчэкитик олордубут. Базабытыгар барыта баар этэ. Ото туох өйдөнөн хааллай холор хаамай эйиэхэ? Миэхэ хаамай өйдөнөн хаалбыта диэн буолар инструкторбыт Андрей балыктыырга үөрэппитэ миигин. Туһалаах баайга үөрэнним. Интэриэһинэй баайбыт балыктыыр. Уонна буоллаҕына сиинэни үөһээттэн көрөөрү очуоска тахсыбыппыт. Онно олорон бу хайдах курдук айылҕабыт кэрэтий, дойдубутугар маннык баар эбит дуу диэн санаалар киирэллэр. Дальше сайыннаран, харыстаан үлэлииргэ чэй баайы көстүүлэри көрдүбүт. Табаарыстаргар ыҥырын дуу, табаарыстаргын? Ыҥырабын, мин табаарыстарбын наар куруутун ыҥыран таххабын. Ал иһин наар даже шуткалыылар. Сандра наар горнай кэпсиир диэн. Мин буоллаҕына Саха сирин интэриэһинэй миэстэлэригэр сылдьыахпын баҕарабын. Онтон ураты бу дойдубутугар эмиэ Дойдубутугар эмиэ оннук сирдэр бааллар. Мытаах нэһилиэгэр бу холобура кэлэн иһэн музей-галерея Семена и Сафрона Даниловых көрдүбүт. Аспыт үчүгэй. Балык бөҕөтүн сиэтибит. Бу бииргэ сынньанар дьоммут, алтыспыт дьоммут балыксыт буоланнар аспыт наар баар этэ. Тууһаммыт балык, аһаарыламмыт балык, ухаа да буоллар үчүгэй аччыктаабатахпыт. Ону ким буорардай? Ким буорардай? Ну, бардын Тамара Егоровна буһарбыта. Тамара Егоровна тугу метэрдээххин Улахан махталбытын тириэрдэбит бу компанияҕа сылдьыбыт дьоннортон барыларыттан. Биһигини көрөн-истэн, үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан илдьэ сылдьыбыт сирдьиппит Андрей Малышев Горнай Ааһыматыттан төрүттээх. Бэрдьигэстээххэ оскуоланы бүтэрэн, оччотооҕу Ленинградка тиийэн үөрэнэн мас ууһа буолбут. Уонна билиҥҥээҥҥэ диэри бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар. Кэнники сылларга былыргы чорооннору, балаҕаннары сөргүтүүннэн, тупсарыынан дьарыктанар. Сайынын Синий тур тэрилтэҕэ сирдьиттиир, маннык өрүһүнэн устуулары тэрийэргэ үлэлэһэр. Билигин WhatsApp диэн бар. WhatsApp-ынан онно туох кэлиэхтээҕин, тугу да кэлиэхтээхтэрин барытын суруйабыт. Уонна погоданы көрөбүт. Бачча күн ардахтаах буолуон сөп, бачча күн куйаас буолуон сөп диэн эрдэттэн сэрэтэбит. Оччоҕо дьон бэйэлэрэ онно тэринэ сатыыллар. Онтон манна кэлэн баран дьэ чахчы хайа тэрил, хайа туох табыгастааҕа, эрэллээҕэ дьэ көстөн кэлэр. Холобура мин бу сылдьыбытым тухары тайахтан атыны көрө иликпин. Тайах көстүөн сөп, кус көстүөн сөп уонна хаас көстүөн сөп. А так кыыл холобура үөһээт таххар, хайаҕа таххар да буоллахха оччо көстөөччүтэ суох. Суоллара, иистэрэ баарын баар. Холобура бу урут урукката туохтар төрүт омуктарбыт олорон, ону арааһынай омуктар олордохторо дии бэйэбит испитигэр. Олор олорон ааспыт, олор холобура Ыалдьан олохтон туораабыт игин туохтара баар суоллара-иистэрэ баар буолар. Ол курдук хайа хаспаҕар киһи уҥуоҕа да баар буолуон сөп. Холобура, хаһааҥҥы эрэ булчут, тоҥус эбээн, нуучча буолуохтарын сөп. Уонна буоллаҕына холобура ол кэпсээннэртэн холобура өрүс тэн үөһээ өттүгэр тахханнар кинилэр олохсуйаллар була. Өрүс били уу барыта таһыма үрдүүр, намтыыр, ол иһин буоллаҕына күөл, күөл аттыгар үксүн олохсуйаллар булчуттан. Ол иһин буола ол олохсуйбут күөллэригэр тыыннан уста сылдьалларын көрбүттэр бааллар. Олох илэ-бодо көрбүт булчуттар бааллар. Олор кэпсииллэр холобура. Тыыннан уста сылдьар киһи баар диэн. Эбэтэр хантан эрэ дьахтар хаама сылдьарын көрөллөр. Ол холобура кэргэттэрин буолуо баҕар үһүйээннэр бааллар. Сиинэ барахсан балыга суох диэбэккин. Хайа кэмҥэ очурдук тутар? Холобур, сайын от ыйыттан саҕалаан, от ыйын бүтэһигиттэн саҕалаан атырдьах ыйа игин балыктыырга табыгастаах. Онно холобура уубут түһэн хаалар таһыма. Уу таһыма түстэҕинэ кэлэргэ барарга эрэйдээх. Ол иһин онно балыктыы олох үчүгэйдик тэриммит эрэ дьоннор кэлэллэр. Ол аата аҕыйах ахсааннаах дьоннор сылдьаллар. Онтон мантан эмиэ холобура үөһэттэ туох диэн заказник холобура аан айылгы паарка аамай харыстаан туохтаан бүөбэйдээн кими да киллэрбэт таһаарбат сирдэрэ бааллар. Онтон бэтэрээ түөр балык иһин биир түһэр баар буолар. Ону холобура балыктыыр сирдэрин оттон ити уу харгыстара уонна кыра-кыра эйимнэр үөскүүр сирдэригэр онно балыктыыр үчүгэй. Ону маны бары күөгүнэн уонна аныгылыы спиннининэн балыктыыбыт биһи. Онтугайым хайда эрэ ордук ордук азарттаах. Табыллыбыт кэм төһөнү тутааччы холобур? Отон наһаа төһөнү диэн киһи ахсаанын эппэт. Тоҕо диэтэххэ ону истэ дьон барыта тоҕугар кэлиэн. Олен оттон иһин киһи сөп буоларгын ылаҕын уонна тохтоон хаалаҕын. Холобура, икки-үс күнтэн ордук балыктаабаккын. Онтон ордук баччараха хайдах идиэххин. Вот. Ол курдук. Ото манна все хордоҥ баар, алыһар баар, быйыт баар, уонна кыра балыктар бааллар. Ону ити урут мин харахтаан көрбөтөх балыктарым бааллар. Холобур, сиик, сиик игин диэн хахалыыта туох диэн эбитэ буолла бааллар балыктар. Балык көрүҥэ элбэх буолар. Бары да ахтан аһарбыттарын курдук маннык айан аргыстаргыттан биллэ тутулуктаах. Күлэн-үөрэн, ыллаан-туойан, эн-мин дэсиһэн сырыттахха, олоҕуҥ саҥа үөрүүлээх түгэннэринэн, үтүө дьонунан байар, умнуллубат дьикти өйдөбүллэринэн туолар. Уонна маннык кэрэ көстүүнү хайаан да илэ хараххынан көрдөххүнэ, эккинэн-хааҥҥынан биллэххинэ, киһи айылҕа оҕото буоларыгар итэҕэйэҕин уонна киниттэн күүс ылан, толору ыраас салгынынан тыынан өйүҥ-санааҥ сайҕанар. Айылҕам барахсан санааҥын айбыккын, үтүөкэн алааскын, өлөҥөнөх дэппиккин. Чэй эрэ үөрүөххэ, чэй эрэ ыллыахха, бу кэрэ көстүүнү уруйду туойуохха. Чэй эрэ үөрүөххэ, чэй эрэ ыллыахха, бу кэрэ көстүүнү уруйду туойуохха. Кырдаһалын көнөһөтүн, күөх оһотун намчыһытын, күөгэйэр чараҥым көстүүтэ күндүтүн. Чэй эрэ үөрүөххэ, чэй эрэ ыллыахха, бу кэрэ көстүүнү уруйду туойуохха. Чэй эрэ үөрүөххэ, чэй эрэ ыллыахха, бу кэрэ көстүүнү уруйду туойуохха. Кэллэҕим айыһытын кэрэхсээн көрөбүн, дуоһуйа одуулаан долгуһуйа үөрэбин. Чэй эрэ үөрүөххэ, чэй эрэ ыллыахха, бу кэрэ көстүүнү уруйду туойуохха. Чэй эрэ үөрүөххэ, чэй эрэ ыллыахха, бу кэрэ көстүүнү уруйду туойуохха, уруйду туойуохха. Дьэ биһигим Бэрдьигэстээххэ бу кэллэ кэлээт. Хайа моско. О! Исторический момент. Үргүтэн бүтэн эрэ киппытта. Э, кэнниир мотор дии. Балтыларым бырааттарым бары үлэһиттэр дии. Дороолорун Жанна, Руслан, хайа хайын кэлэн түбүк бөҕөтө да. Качыгыл бар. Ана жаттым. Егенан бойдурулан юргун боотурудан нуучалыы беребөтүллэр бу. Манна деги Афанасий Николаевич картинный галерея кэллибит. Бу Гаврил Ильич Александров билер булуктаахыт.